Sa pimaza i tua tjaivililj a simbung, sa maza i akav, imaza i piuma tja qinaljan, isu tja gaku, imaza i tua 平和分校, nu qivu itjen i bulubulutjan a tja gaku a itjen. Saka tja pimaza i Taiwan, aicu a bulubulutjan, kimaya amin aicu i piuma, mana izua liaw a sinitarem aicu a bulutjan. Manasika, aicu nu kalapuravayan, tjuruvu aicu a qaljaqalja, a pairang, a kacalisian a djemalun a semamaza kiunang. Ljakua, tucu, aicu a sangasangasan a sinitarem nua ripung, aicu a bulutjan tucu, kasicuayan a nakuzu saka izua, tucu rusanga puluq saka izua. Au tucu tja sikataqaljan, pai namizazaya, a temalem a pauman, taicu a bulutjan. Aicu a duiduiyan a kicikicingen, saka aicu a kinakasikasivan namasevec nu vava padjaludjalun tua lukai tati a pasa vava. Ka ripung tua zua kai maza i tua 1941年, pai pinatjavac a sitalem a pimaza. Aicu a sepiuma, pinakabulutjan aicu. Ka mangtjez itjen imaza tucu a sepiuma. Aicu a kasiv namaya tucu anga. Liavak a patje kasiv taicu. Azua 臨時屋 就是 ka aya kaliguya imaza tucu. Ljakua, inika nana kinemnem tu aya tu aza 危險 aya tja sekakuda ljakua. Kinisen na Cemas imaza ni tjara ta bulutjan. 其實 nu venali maipuq aicu a bunay pai ljakua manu inika nana makuda tja rusa cavilj a tjura cavilj. Ka 民國57 a cavilj, ka patjavac tua qinaljan a sepiuma semamaza, ka pacun tua aicu a maquan manema a kinakasikasivan aicu a bulutjan, matu makaya a kasengsengen tua sialangan aya, manu lumelak inika sedjalep. Pai ka masuram tua zua, matu kinemnem tiamadju tu sekasen aicu a bulutjan sa talemi tua zuma kikacengel. Madudu itjen a patje sepiuma la, ni itjen a kadjunangan ini kivalitanga ya pai. Matu ki kemuda ha tja hualapi a bulutjan ha tja vaquy ha tja puvasani. Avan aza tja 想法 ka aya. Inika itjen a kanu susu nu pacun itjen tja kasiv. Liavililj a cavilj pai. Tjuruvu a patje mamaza tucu a pacun a kivangavang a 露營. Pai, manu namahan pazangal aicu aya itjen. Nu naqadizan pai, nu masililj maka kata turakun nimadju tjayaw, la izua kasiv a tja kasengsengan, namataza tja hicuayan tua but. Nakalevelevac, nu naqadizan, izua nia kivangavang izua nia kuku tjayaw, kitiamen a kakerian. Aicu a i Kuraluc i Piuma tja qinaljan, izua tja gaku pinapungatan tua i bulubulutjan aya, ayatua tjalalialiavan a sinitalem a bulutjan imaza pitaivan. Saka aza tja navinurung aicu a tjaljakurakuraran a kasiv, nu mana tjuluman 50 taicu a kasiv. Pai nu imaza i tua nu maqilas, sa nu sivali aicu a mua, aicu a kinanguaq neka nu namaya. Manasika nu matucu a pulavay, tjuruvu a qaljaqalja djemaludjalun imaza kiunang. 最近幾年來，我們幾乎每年都會來這邊一到兩次。吸引我的其實也就是這一些高大的木棉樹。其實每次來看啊，就是對它有一種敬仰。 那一方面，這些山裡面的聲音也好，這些動物也好，讓我有一種回歸自然，然後忘掉一些煩惱的情緒，然後享受這邊的寧靜。 Inika anga pida aicu a namaya tucu, vana ika ljemita ta cavilj pai tiaken, ai, ya ken 那種還沒有倒，我就已經在為他難過了。 A tjalja nasemakdjukdjuan tua varung, avan aicu a 80 a cavilj naicu a bulutjan, nu inika macemucemu pai sivali saka vuceljuq. Saka aicu a kipadjaljun tua 200 saka izua aicu a bulutjan, tucu 21. Tua zua na suncu aicu a ti Langpav, pai kemeljang timadju tu menkanekang maquliqulip aicu a bulutjan, sa papuvaqung tua aicu a makacuvucuvung a kipuvaqung a temalem a mumalj. 部落的年輕人，原住民的年輕人，應該kitulu tua kipusengsengan, djemadjas tua kaukaw, djemadjas tua kuacu. 哦，那個時候 na semekedj a 青年會，neka nu 青年會 tua zua imaza i qinaljan, ula makaya maza 成立, ula makaya pazuang a nia makacuvucuvung a kiljivak tua icu a qinaljan a kitulu tua sengsengan aya ken. Namaya tua aicu a sepiuma a kai a namaya tucu. Aicu a bulutjan, inika anga makaya neka tua nia qinaljan aya. Namaya uta tua aicu a tja milimilingan, a pimaza i tua tia Mukakai katua aicu a ti Kulilili. A inika vavavek tua aicu a bulutjan. Sa tucu aicu a bulutjan, a pimaza i piuma tja qinaljan, tja sinan pazangal tua namakan kaizuazuan a tja languanguaqan a tja katalituan.